Ikut sekarang. Ngomong-ngomong dari mana, Pak RW? Abis olahraga teh, gue lewat sini aja. Eh, nggak taunya lu ada di sini, ya gue mampir. Ya kudu begitu, Pak RW. Kudu mampir-mampir juga. Jangan selanang-selanang aja, Pak RW. Ini gue mampir. Eh, ngomong-ngomong lu masih mau nerusin nggak nyalonin RT lagi untuk tahun berikutnya? Calonin jadi RT lagi, Pak RW. Sebetulnya saya udah males, Pak RW. Habis gitu-gitu aja saya jadi RT sekarang. Sekarang teh, ini RT sudah ada gajinya. Udah gitu proyek lagi banyak lagi nih. Udah, Pak RW, saya maju lagi dah jadi RT. Kan udah ada gajinya tuh. Dan proyek juga lagi banyak di kampung kita. Cakep kalau gitu teh. Lu maju lagi lah jadi ketua RT. Berarti lu cerdas nih, proyek lagi banyak nih. Iya, Pak RW, saya mau jadi RT lagi. Dan kalau saya jadi RT lagi, kudu pakai syarat nggak? Ya gampang syaratnya itu mah teh. KTP, fotokopi, sama isi formulir. Oh gitu doang syaratnya, Pak RW. Gampang itu mah. Oke, Pak RW. Gua mau pulang dulu. Ya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Pak RT, Iya, Pok. Saya sengaja kesini mau ada perlu sama Pok. Tumbenan banget, ada apa sih? Oh iya, Pok. Saya ada rencana mau lanjutkan lagi sebagai ketua RT lagi di sini. Wah, bagus dong Pak RT. Ntar saya bilangin deh sama teman-teman saya. Ya harus. Sampaiin, Pok, sama teman-temannya. Buat milih RT dulu. Beres Pak RT, yang penting ada ininya. Di bank ini mah gampang, Pok. Ini pegang. Maksudnya koordinasi Pak RT. Ya, ntar Pak RT ya. Ya udah, siap Pak RT. Pok, jangan lupa ya. Pilih RT dulu. Ya. Siapa kira-kira ya? Jangan ketua RT ya? Wah, Kak Mardi pasti mau nih dia nyari ketua RT nih. Biar gue jadi tim suksesnya. Ini kotor pada mati semua, ini pohon pisang. Kang. Nih. Udah, dia pengen ngurusin pohon pisang. Kak Mardi kagak minat nih. Ini pohon kita kan lagi ada pemilihan RT baru. Serius? Iya. Gila gak? Kayaknya mah tuh. Wah, harus nyalonin Kang Mardi. Siapa tahu Kang Mardi terpilih jadi ketua RT di sini. Wah bener, kalau saya jadi ketua RT, itu semua jalanan yang lewat saya tidak pungut bayar. Wah, mantap programnya. Itu salah satu program Kang Mardi. Apa lagi? Udah begitu, kalau misalkan ada yang sakit, itu kita bebas nengok. Wah, cakep. Maksudnya bebas nengok? Iya, kalau nggak nengok bebas biaya? Bukan bebas nengok. Kalau nggak nengok, ntar nabrak bagaimana tuh lah? Ah, kalau programnya biaya kesehatan gratis begitu orang mah. Oh ya udah, kalau begitu nanti yang sakit semuanya bebas biaya yang pakai BPJS. Bayarin. Udah sekarang ini aja, kalau Kang Mardi minat mau nyalonin sebagai ketua RT, kita daftarin Pak RW. Pak RW lagi buka pendaftaran. Benar? Iya. Kapan nanti ke sana kita ayo? Sekarang kita ke sana aja, kita ke Pak RW. Yuk. Besok udah bisa jadi RT kali saya ya. Belum ada pemilihan. Ya udah ayo tuh kalau sana. Dirapihin, juga jalan Jawa gitu. Kalau ketua RT. Ajudan, ayo atuh kita ke sana. Kacamata keren. Oh iya dong. Kacamatanya tapi nggak bisa dilihatin ini. Dibuka aja ya. Ya. Pak RW. Pak RW. Ada apa, Bang? Ini Pak RW. Saya kesini nganterin Kang Mardi. Oh, Nah, kenal. Pak RW. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kang. Angin kenceng ya. Iya ini buat penayangan mau terbang ini sarung. Bertanya. Iya, Pak RW. Ya, ada apa? Kan kata di RT sini, di wilayah sini lagi ada pemilihan RT ya. Benar itu. Nah, jadi saya minta sama Kang Mardi buat ikut mencalonkan gitu. Iya. Oh, boleh, boleh. Itu Syaratnya apa aja tuh Pak RW? Yang penting punya kakak. Oh, ada kakak. Ada. Oh. Cuman kakak saya lagi jauh tinggalnya di Garut. Udah begitu kakak saya mah sakit. Kakak saya mah ada orangnya suka gampang marah. Saya juga kadang-kadang suka dimarahin. Kakak saya suka aduh. Gendar. Bukan kata kakak lu, bukan abang lu. Kartu keluarga. Kartu keluarga. Bentuknya begini, kertas. Oh, waktu kemarin sih ada kartu keluarga. Ada? Ada. Terus? Cuman kalau nggak salah keluarga yang satu udah keluar, Nah, terus yang satu lagi keluarga juga udah pindah. Dimasukin baik. Dimasukin Iya, ya. boleh. Aduh, Enggak, emang punya kartu keluarga kan? Yang kayak gimana tuh? Bentuknya begitu kertas, bunyinya kartu keluarga, satu nama orang tua laki-laki. Oh, gila, waktu itu mah saya ada. Kakak itu mah namanya. Iya, tadi juga gua bilang begitu. Berarti ada ya? Ada. Ada Pak RW. Nah. Apa lagi Pak RW? Apalagi syaratnya? Nah, yang penting Hah? Siap. Ya, Bisa siap nggak? Bisa tuh. Maksudnya Kang Madi siap buat mencalonkan sebagai ketua RT, siap nggak? Oh, aku siap atuh. Nah, Ya udah Pak RW, kalau gitu nanti dipersiapin persyaratan-syaratannya. Oh. Ini Kang Mardi ini saya sebagai tim sukses. Bagus, bagus. Tim sukses saya. Siap. Jangan lupa pilih Ya. Kang Mardi, Pak RW ya. Belum, kan belum kasih nomor Pak RW. Nanti daftar dulu, daftar. Oh, gitu. Siap. Ya udah Pak RW. Persyaratannya yang penting. Ya. Siap, siap. Ya udah Pak RW, makasih ya. Oke, ya. Ayo Kang. Atur nuhun, Pak RW. Ya, sama-sama. Ya Pak RW. Ya, ya. Ya, ya. Jangan lupa pilih saya. Siap. Bingung ini gua. Sono ditagih, di sini ditagih. Gimana cara nyari selak ya? Siapa yang gue calonin jadi ketua RT nih? Kan kalau bisa nyalonin ketua RT, gue bisa numpang hidup tuh sama dia. Ya, semua udah pada nyalon. Tinggal gua nih orang sini yang belum nyalonin. Hah? Itu dia si Mas Kidirman. Banget nih dia nih. Pucuk diulam, nasi pun tiba. Sini, Pak RW lagi buka pendaftaran calon ketua RT yang baru. Jadi calon ketua RT. Iya, kalau sampean jadi ketua RT, Iya. itu pasti warga kita bakalan tentram. Jangan kalah sama Kang Mardi, sama satu lagi siapa namanya? Itu yang kemarin RT kemarin. Lo, ada lo. Nah, masa dua kali nyalon menang juga. Sampean aja udah. Sini, coba sini, kamu sini. Nah, sebelah sini. Nah. Jadi gimana? Jadi di lingkungan sini ada pemilihan ketua RT. Ada pemilihan ketua RT. Yang sudah mencalonkan siapa? Baru Kang Mardi sama si RT dulu yang kemarin. Nah, kalau misalkan sampean itu ngikut, wah, saya jadi tim suksesnya. Tenang aja. Semuanya saya kasih jalan. Aduh. Tapi aku udah punya biaya. Ah, itu gampang. Tenang aja. Kita pakai metode divide et impera. Wah, iya. Sambung menyambung, lalu Menjadi menjadi satu. satu. Nah, Iya. gitu. Bisa. Pokoknya tenang aja, saya tim suksesnya. Semua warga yang ada di RT sini, di RT sebelah, RW yang di ujung kulon sono sampai Lebak Bulus, saya suruh pilih Bapak. Kan beda wilayah. Emang nggak bisa kalau Kan gitu? kita kembali ke itu. Kecuali saya jadi dapil, jadi caleg calon legislatif boleh. Oh gitu ya. Wong saya cuma jadi RT kok sampai ke Lebak Bulus. Kali kalau mau, saya pokoknya tim sukses aja dah. Ini surut-surutnya apa? Hah? Apa? Syarat-syaratnya apa? Oh, sampai yang penting satu ada kakak. Punya kakak kan? Kakak udah ada, udah meninggal kok. Aduh, kesiannya. Sakit apa? Liver. Aduh, makanya kudu makan yang banyak biar nggak terlalu liver banget. Itu apa? Bukan kakak itu, tapi kakak kartu keluarga. Oh, ada. Ada kan? Oh, no. Nah, udah begitu, syaratnya itu punya KTP asli. Waduh, sudah difotokopi KTP ku. Yang aslinya kemana? Aslinya, udah tahu aku tanya aslinya dari mana, gak jawab dia. Waduh, harus sudah tahu ya. Ya sudah, yang penting syaratnya ada KTP sama enggak. Nah itu, Terus kita nanya siapa-siapa ini. Kita langsung aja ke rumah Pak RW. Sudah, oke, kamu bawa sepeda aku, kita Oke. ke MPR dulu ya. Siap, oke. Ayo, Ayo, Mas, asisten. Oke. Ayo, boncengin aku. Hidup Mas. Mas Kirman. Yuk, ayo. Hidup Mas Kirman. Sukses. Ya Pak RW. Halo. Udah berapa orang yang daftar? Oh, baru 3 orang. Ya. Ya. Pakai telepon Pak RW. Capek. Ya. Masih mau nyalonin lagi jadi RT? Ya, tentu. Gua kan calon abadi RT. Asal kalian tahu nih. Ya. Ini calon sebagai ketua RT di sini sekarang. Calon RT? Iya. Masa calon RT model begini? Ih, jangan sembarangan. Pak RT jangan sembarang kalau ngomong ya. Gini-gini lulusan D3, D3. Dorong-dorong dus. Ceritain misi dan visinya. Misi saya itu setiap ada yang lewat, pokoknya misi. Misi itu program. Itu permisi. Ya, pokoknya semua uang iuran itu bebas. Tuh, jadi dibebaskan uang iuran. Bebas mau bayar kapan aja, yang penting harus bayar. Itu mah sama aja. Bisa aja, bohong. Kalau bisa mah Pak RT mundur dah. Iya. Keren aja yang baru. Marah tuh, ada Gua tetep mau jadi RT. Eh. Gua yakin pasti jadi lagi gua. Pak, yang boleh nambah itu cuma makan. Jadi RT mah sekali aja. Kan 2 tahun sekali harus ganti RT. Sekarang 5 tahun malah kali. PTT nih, saya bilangin PT ya. Iya. Karena namanya calon ya, ada tiga nih. Orang yang dengar tiga. Kalau PT terkalah kan PT malu. Iya. Nah, PT mundur sekarang. Gua nggak mungkin kalah. Warga gua udah setia sama gua. Ah, pede dia. Pede banget. So pede. Ah, udahlah, pokoknya nanti besok kita lihat aja aslinya ya. Ah, udahlah, gua nggak mau ngurusin lu. Ya ngambek. Belum jadi RT udah marah. Bagaimana itu? Masa gitu aja ngadat kayak mobil tahu tua. Tentang petahana, belagu dia. Tenang aja, Kang Mardi. Ya. Pokoknya Kang Mardi. Nih, sebagai tim sukses yakin kalau Kang Mardi bakal jadi ketua RT. Wah, pasti atuh. Hidup Kang Mardi. Ah, udah nih, mudah-mudahan bebeknya dia pada petelur. Ya, saya. Pak RW. Ada apa ini? Anu, saya dapat informasi dari si Ian ini, katanya ada pemilihan calon RT ya. Benar, benar. Nah, ini dia. Sebelum tutup, saya punya kandidat yang super duper hebat, the power of the Power Ranger. Mantap. Jangan suka berlebihan ya. Ah, udah pasti. Lihat aja dari kumisnya aja udah kayak portal komplek. Iya. Jadi Tuh, nggak ya. enak ya. Tuh, itu mah bukan portal komplek namanya. Itu namanya Dewi Gotik. Nah, rencananya ini Mas Mardini mau Mas Firman. Waduh, Waduh, sampai ini kok lupa yo. Saking keselnya saya, masa disaingin sama sama Kang Mardi ya. Ini Mas Firman mau Mas mencalon. Firman, sampai salah dulu yo. Jadi tim sukses kok salah terus. Kak, ini Mas Firman. Mas Firman. Mas Firman. Nah, Mas Firman ini pengen saya calonin jadi ketua RT di Mari. Iya. Boleh, boleh. Iya. Pokoknya tenang aja, Pak RT, Pak RW. Persyaratannya yang penting. Terima kasih semua ya. Sama-sama, Nanti Pak. saya tunggu di kantor ya. Oke, Pak RW. Jangan lupa pilih Mas Firman. Siap. Jadi ketua RT enak yo. Cengar cengir, cengar cengir. Kang Mardi. Sampai nyalon jadi ketua RT juga ya. Iya dong. Sama aku juga nyalonin. Ngapain teh kamu ikut-ikut segala mau calon ketua RT? Emang bisa apa? Mikir atuh, udah kumaha. Belum tentu, jangan mentang-mentang kumis teh lebar, terus pengen jadi ketua RT begitu. Huh, Kang Mardi ini yang cocok jadi ketua RT mah. Hebat, orangnya dermawan, orangnya rajin, ramah, pandai menabung. Sudah habis waktu bicaranya. Gantian kandidat nomor 1. Nah. Kalau masalah jadi calon ketua RT kan itu sebagai hak warga negara Indonesia. Oh, iya tuh. Siapapun punya hak untuk jadi ketua RT, Pak. Tuh, tapi sampean nggak pakai hak. Kalau saya mah sepatu ada haknya. Jadi Tadi saya mau pakai yang hak. Cuman tapi ketinggian sudah semeter begini jalannya. Ya. Nah, sekarang begini, udah mendingan kata saya mah, Mas itu tidak usah jadi ketua RT segala, sibuk repot, lagi programnya juga tidak terlalu bagus. Saya. Kalau saya kan memang beliau nener, apa itu bahasa Sampai saja yang mundur jadi ketua RT. Wah, aku di sini sudah pengalaman. Sembarangan kalau ngomong. Ini mukanya. Oh, sembarangan kalau ngomong. Saya sebelum menjadi calon ketua RT. Au, dulu udah jadi gubernur loh aku. Nurun itu mah. Ada peningkatan. Kalau begitulah. Ya udah, pokoknya nanti kita bersaing siapa aja. Pokoknya ingat, jangan lupa pilih saya nanti. Kamu juga jangan lupa pilih aku. Iya, pokoknya kita sama-sama milih. Mas Kirman. Kang Mardi. Mas Kirman. Kang Mardi. Mas Kirman. Kang Mardi. Mas Kirman. Kang Mardi. Habis, jangan ngomong, habis waktunya. Habis lagi. Enak ya? Ya. Wah, aku megang bel kok. Ya udahlah. Jangan ngomong. Waduh. Ya udah, aku tak siapin persyaratan dulu. Kamu gak bakal menang lawan aku. Habis aku ngomong gak jadi ya. Hah, dasar mentang-mentang megang bel. Wah, ini udah jam segini belum ada yang datang ini untuk pendaftaran pencalonan ketua RT. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak RW, Ya, saya sudah nyerahkan itu persyaratan yang sudah disampaikan oleh tim sukses saya. Mas Kirman kan? Wah, betul banget. Kemarin kan yang sudah nyerahkan loh. Ada kakak sama KTP. Terus aku kesini mau minta nomor peserta, kira-kira aku nomor berapa yo? Tapi kalau bisa Pak RW ini, aku sekedar usul. Ya. Kalau bisa tuh Kang Mardi dikukurkan saja. Sebab dia nggak masuk kriteria loh, Kang Mardi loh. Kok bisa? Sembarangan. Sok-sok mau gugurin orang aja bikin emosi. Ini saya jauh-jauh datang itu cuma mau minta nomor terus di situ bilang gugurin. Nggak bisa gitu, Pak RW. Ini Kang Mardi ini. Itu kok bisa apa kamu seruput? Ah. Maaf, saya lagi emosi. Tolong ngertiin saya. Kang Mardi kan? Iya, saya Kang Mardi. Udah gugurkan saja Pak. Nggak bisa. Dia nggak layak jadi RT loh. Oh, ini yang gak layak jadi RT. Nih, Kirman. Ah, sampai program aja nggak bener kok. Loh, bener program saya kata siapa tidak benar. Coba aku tanya, kamu tinggal di sini berapa lama? Saya tinggal di sini sekitar 14 hari. Ah, bohong kamu ah. 14 hari. Pokoknya gini Pak RW. Nih. Pokoknya ini gini Pak RW. Nah. Mohon sekali lagi pengertian Pak RW. Kang Mardi ini dicoret aja namanya. Oh, sampai ya. Biar saya Kalau nanti ngomong- Mas Kirman sama Bang Bulo itu yang jadi Ah, kandidat. jangan, orang itu si Oni udah ngedukung saya mati-matian. Ini lihat nilainya aja nih. Mas Kirman 8,5, Kang Mardi 9,5. Atuh saya yang menang udah pasti. Loh, ini nilai apa tuh? Unik pasti nilai pemilihan terbanyak warga milihnya ke saya. Ah, ini gini. Bapak RW, Ah. gimana maksudnya? Ini dua-duanya gugur. Hah? Karena berdasarkan catatan, Mas Kirman ini udah 8,5 bulan kagak bayar-bayar iuran. Padahal duitnya banyak dia. Oh, mikir, Oh, mikir. Lupa kali ya, lupa kali ya. Nah, Kang Mardi juga ini, padahal mobilnya ada dua. Ah. Ini 9,5 bulan, ini belum bayar keamanan dan sampah. Waduh. Makanya dari dua orang ini gugur dua-duanya. Terpaksa RT Duloh itu yang saya akan dorong lanjutkan kembali. Kok cuma tibang nggak bayar sampah, bayar keamanan kok kita nggak boleh mencalonkan jadi ketua RT? Iya tuh bagaimana? Ini mana hak adilnya? Coba saya minta keadilan, saya minta keadilan. Coba, ayo. Hasil keputusan musyawarah rapat bersama itu kopi saya. Saya lagi emosi, jadi tolong ngertiin saya. Saya udah bilang. Jadi masyarakat itu saya udah kumpulin. Kemudian ini dua orang ini harus digugurkan berdasarkan mufakat musyawarah. Terbalik Pak RW, musyawarah dan mufakat. Nah, itu yang enggak. Saya jadi ketua RW saja lah kalau begitulah. Kalau Lah, saya kemana? Bapak nggak usah kemana-mana, di sini aja. Iya, duduk aja gini ya. Jadi RT. Ah. Nanti kita jadi RW, Bapak jadi RT. Gimana? Setuju. Setuju ya?